farmer. Seafood. Oh, laki na ito. Oyster. Talaba. Oh, wow. Kaknis. Laki. Magkano kilo dito? 1.5. Dito? Ayan. 1.3. 1.3 dyan. Ito 1,000. 1,000. Ay, ito 1,000 lang. Ito 1.3. Oh, laki nito. Ito 1,000. 1,000. 900 na lang bigay ko kayo. Sige po. Ikot na ako. 1 kilo man.